Folketingimut qinersiliivippugut. Illit qinersiartornissat pingaaruteqarluinnarpoq. Inuit Ataqatigiinniit nunami sumiluunniit suligutta nammaqatigiinneq ersoqatigiinnerlu tunngavigiuassavagut. Partiiuvugut pissakinnernik illersuiuartoq. Aamma Folketingimi taamaassooq. Folketingimili aamma suliassarpassuit allat eqqarsaatigalugit piumasaqaateqarnerusinnaasariaqarpugut kalaallit nunarpullu pillugu. Taamaammat Inuit Ataqatigiit kalaallit pillugit nunarpullu pillugu Folketingimi suliuassaagut. Qinersereerutta Inuit Ataqatigiinniit erseqqissunik piumasaqaateqarluta Danmarkimukassuugut. Siullertut nunatta Danmarkip USA-llu akornanni illersornissamut isumaqatigiissutit nutartertariaqarput. Ullumikkut takusinnaavarput Pituffimmi suliap takutikkaa kiffartuussinermut isumaqatigiissutit naammanngilluinnartut. Nunarput tigussaanerusumik aalaakkaanerusumillu pissarsisariaqarpoq iluanaaruteqartariaqarlunilu Amerikkarmiut nunatsinni sakkutooqarfeqarnerannut. Tamanna qulakkiissavarput. Aamma piumasarissavarput Folketingimi aningaasanut inatsisit isumaqatiginninniutigineqartillugit nunatta sinniisuisa issiaqataanissaat. Peqataatinneqartariaqarpugut piumasaqaateqarsinnaaniassagatta. Kiisalu piumasaqaatigissavarput isumaqatiginninniarneri allat assersuutigalugu pineqaatissinneqarsimasunut isumaginnittoqarfik pillugu, illersornerlu pillugu isumaqatiginninniarnernut ukiuni tulliuttuni aamma suliareqqinneqartussaasunut peqataatinneqarnissarput. Toqqaannartumik issiaqataasariaqarpugut kalaallit pillugit nunarpullu sinnerlugu. Tamanna qulakkiissavarput. Alloriaqqinnissami tullermi namminersorneq pillugu inatsisip aammalu taassuma suliassartai naalagaaffimmi suliassanik annertuunik malitseqartussaapput. Inuiaat kalaallit aammalu nunatta sinniisuat inuiannit tunuliaqutsigaalluni sulinissaa pisariaqarpoq. Tunngaviusumik inatsit aammalu nunap namminiilivikkiartorneranut aqqutissaq nutaap suliarineqarnissaanut naalagaaffimmi sassarneq tassaasariaqarpoq inuiaat kalaallit tamarmik peqataaffigisaat. Pisariaqarpoq alloriaqqinnissami tullermi illit aamma qinersinikkut suliassat pitsaasumik naammassineqarnissaannut naalagaaffimmut oqariartoqataanissat. Taamaammat qinersinissat ataatsimoorneq, suleqatigiinneq tunuliaqutsiinissallu qinersinikkut naammassisariaqarpat. Folketingimi suliassarparpassuupput qinigaassussallu suliassanik ulikkaavittussaallutik. Pingaaruteqarpoq kalaallit soqutigisagut nunattallu soqutigisai salliutillugit Folketingimi sulinissaq. Inuit Ataqatigiinniit inuit sisamat sassartippagut. Tamarmik ataasiakkaarlutik piareersimalluinnarput kalaallit soqutigisai illersortuassallugit nunattallu soqutigisai illersoriartussallugit. Múte Bourup Egede, Aaja Chemnitz Larsen, Johan Lund Olsen, Karo Thomsen Fleischerilu qilingassanngortippagut. Sisamanngorpat illit qinersiartornissat pingaaruteqarpoq. Kalaallimmi pineqarput nunarpullu pineqarluni. Inuit Ataqatigiit tassaassaagut kalaallit nipaat nukittooq, kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq. Sisamanngorpat juunip 18-ianni qinersilluarina.